Ака уйӑхӗн 25-мӗшӗ Чӑваш чӗлхин кунӗ. Лару-тӑрӑва шута илсе кӑҫал республикӑра та, ытти тӑрӑхсенче те пысӑк йышлӑ ӗҫ-пуҫ ирттермеҫҫӗ. Уява халалланӑ мероприятисен ытларах пайӗ интернет уҫлӑхӗнче пулӗ. Вӗсем пуҫланнӑ та ӗнтӗ. Тӑван чӗлхемӗр кунӗ умӗн Чӑваш Республикин вӗренӳ институчӗ «Эпӗ чӑвашла калаҫатӑп» флешмоб йӗркелет. Унта хутшӑнма питех те ансат. Чӑваш чӗлхи ҫинчен сӑвӑ вуласа видео ӳкермелле те «Эпӗ чӑвашла калаҫатӑп» хештегпа интернетри хутшӑну сӗтелӗсенче вырнаҫтармалла. Чӑваш Ен наци вулавӑшӗ те тӑван чӗлхе кунне тата аслӑ вӗрентекенӗмӗр Иван Яковлев ҫуралнӑ куна яланах анлӑ палӑртать. Ку хутӗнче вулакансене «Чӑваш чӗлхи илемӗ» сӑвӑра ятпа иртекен акцие хутшӑнма чӗнеҫҫӗ. Ӑна тӑван чӗлхе илемне, ун пуянлӑхне поэзи урлӑ кӑтартас тӗллевпе пуҫарнӑ. Хутшӑнас текенсен чӑвашла сӑвӑ вуласа видео ҫине ӳкерсе илмелле те «Чӑваш чӗлхи. Люблю чувашский» хэштегпа интернетри социаллӑ сетьсене вырнаҫтармалла. Ӳкернӗ видеона библиотекӑн электронлӑ адресӗпе те ярса пама юрать. Вулакансем хӑйсем шӑрҫаланӑ сӑвва е килӗшекен поэт хайлавне суйласа илме пултараҫҫӗ. Енчен те вулас тенӗ йӗркесене пӑхмасӑр пӗлмесен е ал айӗнче кӗнеке пулмасан кирлӗ хайлава электронлӑ вулавӑшра тупма пулать. Наци библиотекин сайтӗнче ятарласа хатӗрленӗ сӑвӑсен пуххи те пур. Ӳкернӗ ӗҫсене интернет уҫлӑхне вырнаҫтарнӑ чухне сӑвӑ ятне тата авторне палӑртма ыйтаҫҫӗ. Пӗрлехи акцие хутшӑнакансене ятран электронлӑ сертификат парса чыслӗҫ. Айтӑр-ха чӑвашла вулар, чӑвашла илемлӗ калаҫар. Чӗлхе кунӗ умӗн пӗтӗм чӑваш диктанчӗ ҫырасси те ырӑ йӑлана куҫрӗ ӗнтӗ. Кӑҫалхипе 8-мӗш ҫул ирттереҫҫӗ ӑна. Ытти чухнехи пек аслӑ пӳлӗмре пысӑк йышпа ҫырасси пулмӗ диктанта. Ҫавах та ҫыхӑну хатӗрӗсем пулӑшнипе тӗнчен кашни кӗтесӗнче пурӑнакан чӑваш хутшӑнма пултарӗ унта. 2020-мӗш ҫулхи диктанта чӑваш автономине йӗркелесе янӑранпа пӗр ӗмӗр ҫитнине тата Аслӑ Ҫӗнтерӗвӗн 75 ҫулне халалланӑ. Тӗрӗслев эрнекун ака уйӑхӗн 24-мӗшӗнче 13 сехетре пуҫланать. Диктант текстне Чӑваш Ен наци радиовӗн тата Тӑван радио тӳрӗ эфирӗсенче Владимир Егоров аслӑ редактор вулать. Республика кӑларӑм валли Александр Магарин, Ольга Алексеева, Юрий Марков.